Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин Түһүлгэ норуот айымньытын киинин иһинэн үлэлиир Поэзия толооно түмсүүгэ поэзияны сөбүлүүр, уус-ураннык ааҕар талааннаах дьоммут сылдьаллар, дьарыктаналлар. Хоһоону доргуччу ааҕан истээччигэ тириэрдиини ылбычча киһи сатаабат. Туспа турукка киирэн, поэт бу хоһоонунан тугу этиэн баҕарбытын ырытан, ойуулаан көрөн аахтаххына эрэ, истээччини умсугутаҕын, толкуйдатаҕын, долгутаҕын. Түмсүү салайааччыта мин Антонина Харитонова дьонум туһунан кэпсиир, билиһиннэрэр сыаллаах «Саныыр санаам сарсыҥҥылаах» диэн рубрикабытын саҕалыыбын. Түмсүүбүт биир актыыбына чилиэнинэн Ольга Петровна Емельянова буолар. Кини өр сылларга олохтоох библиотекаҕа библиотекарынан үлэлээбитэ. Бастаан утаа библиотекатын иһинэн кинигэни таптааччылар кулууптарын үлэлэппитэ, Кэлин бу түмсүү үлэтин ис хоһооно кэҥээн, биир интэриэстээх, аҕам саастаах дьон Күбэй эбээлэр түмсүүлэрэ буола хаҥаабыта. Мин бу күннэргэ Ольга Петровнаны кытта телефонунан сибээскэ тахсан кэпсэттим. Кэпсэтиибит олох-дьаһах, бу дьиэҕэ олоруу кэмигэр күннээҕи дьиэ үлэтин түбүгүн таһынан тугу гынан аралдьыйарын, бириэмэтин атаарарын тула буолла. Ольга Петровна, бэйэни харыстанан дьиэҕэ олоруу кэмигэр күннээҕи дьиэҥ үлэтин таһынан тугу гынан аралдьыйаҕыный, бириэмэҕин атаараҕыный? Бу һааскыттан хаайтаран олоробут. Сайыҥҥы кэмҥэ оҕуруот үлэтэ элбэх бириэмэни ылбыта. Оҕуруот аһын дьон олордорун үксүн олордобун диэххэ сөп. Уонна оттон күһүнүн куһаҕана суох үүнүүнү ыллым. Уонна быйыл сайын Куурусса ииппитим, аҕыс кууруссаны, инньэ гынан сайынын сөптөөх дьарык баар курдук этэ. Урукку дьылларга күүһүм кыайарынан оттоһор эбит буоллахпына, былырыыҥҥаттан сүөһүбүн эһэммин от үлэтэ суох. Сүөһүлэрим барахсаттар мэлийбиттэрин бэйэм туспар ыарыылаахтык ылыммытым. Бэйэбин өйдүөхпүттэн диэбиккэ дылы, куруук сүөһүлээх этибит, эргиччи сүөһү аһа-үөлэ этэ. Ол эмискэ мэлийэрэ материально даҕаны, духовно даҕаны чэпчэкитэ суох эбит. Онон эдэр дьоҥҥо сүөһүлэни хатааҥ диэн хайтах сатанарынан диэн сүбэлиэхпин баҕарабын. Отто билигин сүөһү иигэ сааҕа барыта эмп, саах сыттаах, ол астаах диэн эрэллэр буолбат да. Онон сахалар киһи хара буолар төрдүбүт сүөһүгэ сытар диэн арааһа мээнэҕэ эппэтэхтэр быһыылаах. Так, онтон күһүнүн, күһүнүн сир астааһын, хортуоска хомуура, оҕуруот аһынан араастаан астаан хаһааныы, эримиэн арааһынай үлэтэ, эмиэ түбүк-садьык. Дьэ онтон бу кыһыҥҥы кэмҥэ киирэн эрэбит, нус-хас кэммит эргийэн эрэр. Мин кыралаан иистэнээччибин, борустуой бэйэм таҥаспын, оҕолорум киэнин тигэр тиктэбин. Онон бу мантан кыһын онтукпун сөргүтэммин иистэнэр былаан иистэнэр былааннаах олоробун. Кыралаан отто ити сахалыы да тигиэхпин сөп уонна ол-бу наадалаах бэйэм истэрбин истэниэхпин сөп. Онон бу хааттарыыга дьиэҕэ олорон эрэн олох тэһийбэтим диир кыаҕым суох. Үлэ оннук-маннык дьарык син биир көстө турар. Кылаабынайыттан доруобай эрэ буолуохха наада. Бу хаайтарыыбыт түргэнник бүттэр ханнык, дьаҕайдаах куһаҕан ыарыыбыт аастар ханнык диэн оттон бука бары баҕарар баҕабыт буоллаҕа диэн. Ол аата биир тылынан эттэххэ, саныыр санаан сарсыҥҥылаах буолан, түөрт истиэнэҕэ хаайтаран олорор кэмҥэр муунту буолбат буоллаҕын. Ольга Петровна, билиҥҥи үйэҕэ киһи дойду сонунун араас источниктартан билэ-көрө, истэ-ааҕа олорор. Эн сонуннары хантан ылаҕыный, истэҕиний? Дьиэбэр телевизори, араадьыйаны ыытан кэбиһэбин. Дьиэ биир өттүгэр телевизор, биир өттүгэр араадьыйа диэбит курдук. Телевизоры көрүмэҥ дииллэр даҕаны, отто бэйэн сөптөөҕүнэн сыаналаан, сиидэлээн ылынар буоллаҕын дии тыл кэпсииллэри. Уонна кырдьаҕастар сериаллары сөбүлүүбүт. Сериалы баҕас дьэ көрөбүн. Араадьыйа күнү быһа эмиэ туох да кэпсээнэ, сонуна, ырыата-тойуга баһаам буолааччы. Айыыбын тугу истиэхпиний саамай элбэх сонуннааҕым суотабайым буолар, суотабай түлүпүөнүм буоллааччы. Оҕолорум, үөлээннээхтэрим билсиһэ, кэпсии-ипсии олороллор. Араас бэчээт тоһунуннарын эмиэ барытын бу суотабай чиэрэс билсэҕин. Билигин, билигин арай эмискэ суотабай сибээһи мэлис гыннаран кэбистэхтэринэ, төһө да буортулаах диэтэрбит суохтуу түһэбит ээ. Муунтуйуу дьэ барар. Ааҕыы бириэмэни туһалаахтык атаарыыга суолтатын туһунан туга этиэҥ этэй? Ааҕыы туһатын туһунан этэ да барыллыбат буоллаҕа дии. Урут киһи син ааҕар буолара. Саҥа кинигэни атыылаһыы, сураһыы дьэ баар этэ. Билигин ол миэхэ суох. Ол арааһа урукку курдук бииртэн биир чахчы киһини умсугутар кинигэлэр таххан испэттэриттэн уонна атын информационнай ханааллар бириэмэни ылан үтэйэллэриттэн буолуон сөп курдук. Кинигэ сыаната да ыарааһына эмиэ улахан оруолу оонньуон сөп. Мин билигин урукку кинигэлэри ааҕабын. Хантан да буоллун, арыйабын да, бэккэ билэр текспин аахпытынан барабын. Үчүгэй кинигэттэн киһи олох салгыбат. Ольга Петровна, сөбүлээн ааҕар поэтыҥ кимий? Уруккулартан сөбүлүүр поэтым Семен Данилов. Сэбиэскэй кэмнээҕи олох-дьаһах тематыттан киһи өйүн-санаатын туругар тиийэ ырытан таһаарар оруннаах тыллаах-өстөөх улахан поэт. Поэзияҕа билигин дьахталлар куоластара баһыйар курдук. Мин олортон сөбүлүүрүм Наталья Харлампьева. Уонна бу былырыыҥҥаттан бэйэбит уолбут Николай Бурнашов хомоҕой тыллаах хоһооннорунан соһутта даҕаны, үөртэ даҕаны. Бука бары сөбүлээтибит. Олор быыстарыгар мин эмиэ. Хоруйдарын иһин махтанабын. Эйиэхэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, ыпсарыылаах, ыраас, сарсыҥҥылаах санааны баҕарабын. Бүгүн эһиги болҕомтоҕутугар Ольга Емельянова ааҕыытыгар Саргылаана Гольдерова Саргы Куо 2000 сыллаахха тахсыбыт Кэрэҕэ айан хоһоонун хомуурунньугар киирбит Кыһыҥҥы пейзажтар дууһабар чугастар хоһоонун таһаарабыт. Айылҕа кыһыҥҥы кэмэ миэхэ ордук чугас. Үрүҥ өҥнөөх хаар толбоно хаһан да уостуо суох умсулҕана. Ынаҕым уулуур төгүрүк ойбоно күнүскү үлэм түмүктэнэр омурҕана. Барыта баар кыһыҥҥы көстүүгэ. Өрүһүлэммит муус хайан күн аайы чаанньыкка кутуллан оргууй аҕай көҕүрүүрэ даҕаны. Сааһы кэтэһэр сыыдам салааскам күүлэбэр өйөнөн турара даҕаны. Кыһыны тэҥҥэ туоруур баһаам мастаах, өлгөм оттоох, онно-манна киэр ыллыктардаах кыһыҥҥы олбуорум иһэ астык. Буолар ини быйыл куһаҕана суох кыстык. Оттон оттуллар оһохтор торҕо күөх буруолара, хараҥаҕа тырымнаһар түннүктэр уоттара, халлааҥҥа чаҕылыһар сулустар харахтара, чигдигэ чыыбыргыыр ким эрэ атаҕын тыаһа, токуччу тоҥмут айанньыты итии чэйинэн күндүлүүр үтүө санаалаах сахам ыала, элбэхтик да ырыаҕа ылланнаххыт, өссө да хоһооҥҥо хоһуллуоххут. Оттон мин, мин да үһүйэйдэҕим, хомуос сулуһунан суолбун сырдатынан, хамыйах сулуһунан харахпын аралдьытынан, сээркээн сэһэннээх киэһэлэрбэр киирдэҕим. Уонна ус кыһын устата оттуллар оһоҕум абыраллаах аал уотугар илиилэрбин сырайан, сымнаан, сылыйан, ону-маны кэпсии-ипсии олордоҕум бу күннээҕи түбүктэрбэр сөп түбэһэн күө-дьаа күөспүн өрүнэн.